Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kaynan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paraliti ku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralu. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapasalamatan para kari Josefina Ricafort, Paulo D. Antonio, Maria Soleta Villalle, Rodalyn Villalle, Reuben B. M. Villalle, Axel Andre N. Cacap, Alice Briones, Carmela Villanueva, Jenica, Vanessa Villagracia, Mendoza Lawingco and family, Ramon Yumul and family, Elmer Sosa and family, Maylene Paredes and family, Glenda Alquero and family, Annette Mande and family, Linda Bungay and family, Marianne Punsalan and family, Agnes Malyari and family. Para king kapanganakan nang Ashley Jericho David. Para king pansariling kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Mel Christopher Meneses, Alalaine Falcon, Rosito Lim and family, Alex and Liza Cacap and family, Crisanda Mercado and family, Joko Ralph Pascual, Kesia Amor Priniel, Cherian Briones, Del Coro family, Lance Del Coro, Angelica Del Coro, Christian Sunga, Riza Garcia and family, Baby Sunga and family, Mylene Sunga, Ising Garing, Lian Garing, Kauri Pineda, Pineda family, Rodrigo Pineda, Yolanda Alcarion. Para king malaguang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Marian Elmida, Ronald Paruli, Tiburcio Magsino, Josie Sunga, Antonio Sunga, Jurhen Paul, Jeffrey Ames, June Laksamana, Karen Manikdao, Caroline Manikdao, Guillermo Liza, Jewel Murmay Seng. Pangadi tala naman pu reng kaladua da ri Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelario Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Levi Laus, Benedict Yusuf Razon, Andres Pasahol, Urbana Pasahol, Martin Garing, Charlie Garing, Arcadio Mamangun, Candida Mamangun, Luzviminda Lagare, Virgilia Antonio, Antonio David, Primita Gonzalez, Virginia Gonzalez, Salvador Manalo, Erlinda Capudoy Mamaril, Jose Mercado, Sergio Labasan Sr., Teodora Galura, Joel Tumang, Susita Katubig, Teresa Ondiana, Vilma G. Batiles, Gina G. Batiles, Darren Brian Hale, Jerry A. Pagatpat, Benito Saco Jr., Petronila Sison, Feliciano Sison, Teresita Del Rosario, Vernon Villa Garcia, Angelito Zaguera, Jun Abuyuan, Julio and Eliodora Bungay, Aris Sunga, Alcar Rodriguez, Adelaida Francisco, Virgilio Lucas, Porferia, Elva Opeño, Gonar Opeña, Dionisio Ruiz, Efrosena Delin, Eliodora, Romualdo Delin, Inocentes, Graciano Delin, Thomas Ralph Young, Onofre Labnao Jr., Leona Jaris Labnao, Baby Angelica, Efshaka Labnao, Gilbert Labnao, Estelita Paldes, Leonardo Dizon, Carmen Malonzo, Demosito Malonzo, Milagros Malyari, Jomer Valdez, Victor Lumanlan, Maximo Lumanlan, Rosita Sicat, Adriano Sicat, Rafael Sicangco, Pedro Natividad Bungay, Alan Alquero, Concepcion Lisa, Honorata Macapinlac, Virgie Luwanag, Alberto and Leticia Salonga, June Chatco, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Elmer Magat. At kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan, balen a pari, balen a hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, bang kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misa at karing misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning Ginu, ganakan tala pamu ding kekatamung kasalanan. Ikang mukum king yatu, king mitmung katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang patutu king panyatang ning pamag-ari ning Dios, kapamilatan ning dapat mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang patnube mi king pamaglaban king demonyu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, yampang mi ya keka iting ain anting kapamintuan king kekang amanu. Ikabus mu kami karing kekaming kasalanan, at pasiknangan mu kami tairan painturu king alang anggang kayablasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Ikayung pari king altar susuyu, saku ing isulud yu, at kumyak kayu. Templu kekayu yang luban, ban karin manangis kayu kabukas. Alang trigu ni alak man, ban king kekong Dios iyampang. Iyutus yu ing pamag-ayunu, maus kayung kapulungan. Pamuntuk kekayu lang tipunan, pati na ring sablang king Juda manuknangan, at kilub ning templu ning kekong Dios, keya karin manyambitan. Daratang ne ing aldo ning Ginu, ing aldo a nung kapilan ing mayupaya ipagpana ing kasiran. Makatakut ing ipasari ning aldo ita. Tsupan ya ing trumpeta, kampana tigtigan ya king Sion, ing bunduk-bundukan nang banal ning Dios. Galgal kayu, memalen ning Juda, uling ing aldo ning Ginu malapit nang datang kekayu. Metung yang aldo a maralamdum at malungkut, aldo yang matuling at malulam. Lumusub ya ing maragul a tapuk ning durun, anting dulum a kakalat babo ring bunduk. Kapilan man e pa mikabage a anti kanyan, at e na mikianti pa kanyan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Pasalamatan da ka, O Ginu, king mabilug kung pusu. Kakung pamalita sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Sebianan mu ring bansang e kikilala keka, ding marok linipul mu la, lagyu ra kapilan man e na masambit la pa. Ding taung alang Dios, menagbag la king mismung kulkul a gewa ra. King bitag a inumang da kaku, karin la merakap ding sariling bitis da. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Dapot ing Ginu ari ya kapilan man, sidya ne ing keyang trono anting piyukuman. Ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran, atulan na la king keyang katutuan ding sablang taung keyang lelangan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Kakung pamalita sablang makapagmulalang depat mu, keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Purian me ing Ginu, O Jerusalem, iparalan ne ing keyang amanu king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang pepalual neng Jesus ing metung a demonyu, ating mapilan karing tau a sinabi, "I Beelzebul, ing prinsipi da ring demonyu, ya ing minye upaya kaya ban palual karing demonyu." Atin mu namang mekipagsalita kaya bareng panyubukan, inawad da kaya ing pakit yang mala a ibat banua. Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, inya sinabi na karela, "Mibagsak ya ing sanumang kayarian a misasagsag karing tapuk a milaban-laban, ing pamilyang misasagsag, mibagsak ya. Inya nung ing kayarian nang Satanas misasagsag ya, makananu yang manatili? Sasabian yu king papalwalan ko ring demonyu, uling i Beelzebul dininan na kung upaya. Nung papalwal kung demonyu king kapamilatan nang Beelzebul, ninu naman ing minye upaya karing kekong alagad barong ipalwal? Ila mismu patutuanan da king migkamali kayu. Dapot nung papalwal kung demonyu king kapamilatan ning upaya ning Dios, mangabaldugan king miras na kekayu ing pamag-ari ning Dios. Nung ing metung a taung masikan at makasandatang ganap, banten ne ing bale na, ing bandi na miligtas. Dapot nung luban ne ning taung mas masikan kaya at sambutan ne, kuanan no ngan ding sandatang panaligan na ning makibandi, at ipamie ning taung linub ing banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing e sasaup makipanipun kanaku, king kamatutuanan mangalat ya. Potang ing marok a espiritu lumwal ya king metung a tau, magluyun-luyun ya karing mangalanging lugal at manintun a pipagpainawa na. Nung ala yang akit, nganang sumabi king sarili na, "Magbalik ku king bale ibatan ku." Karas na, akit na king malinis ya at aregladu ing bale. Inya mako ya at mangumbirang pitung espiritung maigit kesa kaya, at lungub la at manuknangan karin. Inya lalung maging marok kesa king sadya ing maging kabilyan na ning taung ita. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Balu ye ing peka-epektibung paralan ning demonyu ban tuksuan na katamu? Sabian ke pu kekayu, ing metung o peka-epektibung paralan ning demonyu ban atuksu na kang malagwa, easily, ya pin itang isara no reng balugbug mu. Ing demonyu pu yang pisasabian keng gospel. I Beelzebul kanu, ya ing prinsipi da ring demonyu. Istung sinabi tang demonyu, evil spirits la pu reta. Ila reng manuksu kekatamu. Nung atin tamung guardian angels, sisitsit keng kekatang konsensya, nung nanu ing mayap gawan, atin mu namang evil spirits a sisitsit kekatamu, ba tang e makiramdam ketang mayap a sisitsit kekatamu. Dinan da ko pung alimbawa ne, gulisak ye ing pakibat, ustung balu ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Very good. Makiramdam ko pala e. Ing tutuking number karin, nanu ya? 10. Sakit tayang bagya, ne pu? Ikarding sinali yang dosenang mansanas. Anyang pauli ne, atin yang ikit a pulubi, magpalimus, pemye na la ring aduang mansanas. Anyang malapit ne keta karela, asagana ne ing kapatad na. Kanyaman da riyan, ana ning kapatad na. Dininan neng limang mansanas, at saka ne linub keta karela. Question. Gulisak ya ing pakibat nung balu ya, ne? Nanu ya lagyu itang singaling mansanas? Hey! O, sakit taya pang bagya. Bibilang ko kasing tambing, e ya pa man baling kutang e. Lima mu kanu ara. Karding ya lagyu. Makiramdam kayu. Sakit taya pang bagya. Nang pekibat tamu king dalit a pakibat nandin. E ka makiabe. Nanung pekibat tamu king dalit a pakibat? Gulisak ye. E ye balu. Ing Ginu, ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Bakit? E na ko man pu makiramdam. Lalu kong e makibat. Nung e ra ko akakit asbuk, maka-face mask kayu. O yan ing tuksu na ning demonyo, e ka makiramdam. Yapin ita mu naman itang gospel ta last week ita, last Friday. At kinuwentu ke itang ima, kibat nang mesentensya, guilty as charged, itang kayang anak. Anyang lalako da ne ring pulis itang anak na. Ngana ning ima, dudugdug ya king lamesa. E kasi makiramdam e. Ngana ning demonyo, alang kwenta yan. E ka makiramdam. Mag-TikTok na ka mu. Mag-Facebook na ka mu. Manalbe kang sine king Netflix, o ren deng tuksu ning demonyo, e ko pu mamarokan den, ne. Pero ing sasabian na, e ka makiramdam kang ima mu. E ka makiramdam king asawa mu. Makiramdam ka king sarili mu. Itang buri mu yang gawan mu. Anya ngana ning Apung Ginu, ing taung nung nukarin ya linual itang demonyo, potang magbalik la, mas dakal la pa, pitu. Seven demons la reng magbalik. Nya ngana, linisan me, aregluan me ing pibale-bale mu. Ing pibale-bale, yapin ing pangatau, itang sarili. Istung aregladu ya ing sarili mu, biasa kang makiramdam, misa ya, aral ya, advice ya ibat keng kakaluguran. E na ka atuksu ning demonyo. Nung atuksu na ka man, magkasakit ya, lakwan na ka. Pero potang makasara ka balugbug, e ka bisang makiramdam, kasaya na, saguli, atuksu na ka. Istung sinitsita na ka, pepaisip na keka, o ining gawan mu, ala namang manakit, e na ka man akakit ning boss mu, yuli mu ne ing stapler a yan. Yuli mu no ren typewriting a ren, gamitan no ning anak mu. Tang mumuna, at first glance, balamu ala mang kwenta ne pu. O potang maragula na. Maragula na ing pisasabian. Nya pin pu, bang kanita, maging matatag tamu, pera ketang panalangin, pamisan metung, pamikakalugud, pamakiramdam, bang kanita e na katamu atuksu ning demonyu. Talakad ta pu, banta balu taya, tandanan taya ing pakibat tamu, Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ulitan taya pu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para king Santa Iglesia, kapen man sana, e sasawang makipamuk king diablu, at alang tuknang no sanang dirinan babala ring keyang anak, laban king amuyut ning mapanuksu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kareng atyu king kayupayan, kapilan man sana, e no maging kayanib Satanas, a makasalikut gulut ning upaya ning pamanabusung politikal, at makimansang salapi, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kareng alang male tutuksuan nang Satanas, akit da sana ing pamaglinlang ning demonyu a manamuyut karela, kapamilatan ding alang kahinhinan, imoral a pelikula, libru at magazine, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kekata ngan, parati ta sanang makabante at parating manalangin, uling ing kekatang kasalang, ing diablu, lilibut yang anting leon a mamyus, manintun yang alaklak na, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ding tauli mung amanu karing apostol king mula ning Getsemani, manalangin kayu ban e ko manabu king tuksu. Saupan mu keng lumaban king tuksu, at idake mu ke sana king kekang tagumpe, uling mabibie ka't magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bustan mung iting sakripisyo king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at tairan painturu king alang anggang bie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud lelangan me ing tau, at inyang mikasala ya at mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, kinabus me, kapamilatan ning kamatayan at pamanyubli nang mebieng Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, ngaming ngening magkanta. Ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Santo Papa i Francisco, ding kekaming Obispo Florentino at Pasiano, ing kekaming Rektor king Shrine i Rafi, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Manalangin ta ngeni king malugud a Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang panayan mi yang datang pasibayu, Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me, bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ngan ding meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Mamundag tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, bang mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian at kapasalamatan keka, para king bayung bie pagkalub mu kekami king balang Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Palwal yu la pu retang buri yung pabendisyon. Iduku yu ring buntuk yu, Ginu. Reni pung kakung kapatad a sinimba ngeni, atin lang kanya-kanyang babakalan a kayadwanan, lalu na ring masakit. Ding ating problema at kapagsubukan king kasalukuyan dang pamibie-bie, bendisyunan mu ngan pu. Bendisyunan mu la ring kapatad ming mag-birthday, ding kapatad ming mag-anniversary, ding masakit, ding maglakbe, ding mantun obra, ding mag-board exams, pagkalub mu pu king kekang sariling paralan at panaun ing kekaming kayadwanan. Bendisyunan mu reting rosaryo, eskapularyo, danum, kandila, at miyayaliwa pang gamitan mi king panalangin at debosyon. Iti ngan aduan mi king pamamilatan na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Santo Rosario, at king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupaya at ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Dios.